Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 15, a neu 21 pan 28 ciang. Jesu in tua mun nusia-in Tyre le Sidon gam sung tengah a pai hi. Tua khit phetin tua mun a teng Kanaan numei khat in a kiangah hong pai a, "David Tapa Topa aw, kei hong hehpih in. Ka tanu in dawi gilo bawlsiatna nasiatakin a thuak hi," ci-in kiko-in a thum hi. Ahi hangin amah in kam khat zong dawng lo hi. Tua ciangin nungzuite ama kiangah hong pai uh a, "Hih numei in i nung hong zui-in kikoko hi. Amah a ciah nadingin sawl in," ci-in a kun uh hi. Amah in zong, "Kei pen Israel innkuan sung panin a mangthangsa tuute kiang bekah hong kisawl ahi hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin tua numei hong pai-in a mai-ah khukdin a, "Topa aw, kei hong huh in," a ci hi. Amah in, "Tate an nek ding laksakin uite piak ding kilawm lo hi," ci-in a dawng hi. Numei in zong, "Hi mah hi, Topa aw, uite nangawn in a topa sabuai panin an neng kiate ne thei hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in tua numei kiangah, "Numei aw, na upna lian mahmah hi. Na deihna bangin na tungah hong piang ta hen," a ci hi. Tua laitak mahin a tanu a na dam pah hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.